Dynamo la moi aji dikhabole ase. By chance apni dynamo bia ase, kinika check kuribo koile, eneka 24 volt, nahoi na 12 volt, 12 watt laga bulb ekta lobi, tate connection ahibo. Duita wire eneka bandibi, plus minus. Plus pra dynamo la alternator la yate lobi, yate fit kuribi ekta. Bulb la ekta wire te fit kuribi. Ekta loi kena ahi kena direct plus te lagabi etu wire. Tight bhal pra dibi. Aru ekta lobo, dynamo laga alternator la body te ekta lobi. Etu ani kena yate minus te yate lagabi. Aru ekta bulb la etu loi na yate ignition te loi kena yate eneka chuile etu bulb etu julile etu dynamo bhal ase. Etu karne dynamo tu eneka check kuri de. Thank you.